nimuhorane n'umukama. Inkuru nziza ya Yesu Kristo nkuko twayandikiwe na Mariko Mweranda. Azwa mukama. Amaze kuzuka, Yesu yabariye bamwe 11 ati: kw'isi yose mushikirize inkuru nziza ikiremwa cyose. Uzokwemera akabatizwa azorokoka, utemera azocibwa. Ibitangaro bizokogwa n'abazoba bemeye nivyo vyibi. Bazokwirukana amashetani, bavuga izindi ndimi kw'izina ryanje, bazofata inzoka mu minwe, banywa uburozi bwica ntihagire ico bubagira. Nibagaranzurira ibiganza ku barwaye bano bakire. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Uyu munsi nkuko twatanguye inkuka y'imisa tuvyibutsanya, turiko turayinahaza Imana twibuka uguhinduka k'umutumwa Paulo Mweranda. Nuko ubwa mbere guhinduka kwa Paulo ni igikorwa c'Imana, sugushaka kwiwe ko kugorora ubuzima bwiwe gusa, ariko ubwa mbere ni igikorwa c'Imana. Nivyo mu nyuma nawe agaheza mu gushaka kwiwe arakurikira ico gikorwa c'Imana, aracitabira, aragikurikirana neza n'umutima we wose. Nagomba mu kuzirikana rero turabe nugira ntingene uguhinduka nk'igikorwa c'Imana uko kiba mu buzima bwacu nico kitwigisha mu buzima bwacu. Ubwa mbere nuko tubona ko uguhinduka ni igikorwa c'Imana, nugira nti ni Imana yitanga umuntu ikaziwe. Imana burya irafise ukungene igendera umuntu mu buryo bwinshi, ariko muri bwose tukabona yuko niyo koko iba yagize intambwe ya mbere ikazi wacu. Paulo azohakura inyigisho ikomeye yukumva yuko gabundi ntidukira ubwa mbere kubera ibikorwa byoshimisha Imana twoba tuyihaye mu maso ye, tukagira tuti mukama jewe ndakora ivyiza, ndumuntu agororotse, ndumuntu bose batangarira, urategerezwa kunkunda, ukangira umukunzi wawe, ukashira mu bwami bwawe. Oya, kuko nkuko Paulo nyene abibona mu buzima bwiwe, Imana yamugendeye iramwereka ingene imukunda mu mwana wa Yesu Kristo, kandi yariko yigaragaza nk'umwansi wayo. Mu nzira nyene yo kuyihama niho imusanze. Ariko Yesu iyo akaba nk'umuntu nkatwe, mwibaze, agahora na Paulo agiye gufatisha no gufungisha abantu biwe, ari nka jewe sinumva yuko nobanza nkamuha umuco hama nkamwibwira, nobanza nkamugema nk'amakofi ya recto verso nk'abiri. Makofi ya recto verso murayabona, pa pa, aho wigiriye igifyeta ntambi uzogeza gushika ryari. Mugabo murumvise ingene Yesu amuganirije, agaheza Paulo wenyene muri uko kubona ubuntu bw'Imana bumutwikiriye, akaba ari wenyene yibwi abaza umukama ati ngo none ngira iki ga mukama, ngira iki. Biraryoha aho niho wumva ko igihe umuntu yashikiriwe n'Imana hamwe ngo nakozweko. Hayo tuvuga ngo twakozweko kuko twumvise ingene umuntu avuga imvuga iryoshe, ariko mu mutima itashitseyo ngo itubwire iti raba rero ingene upangura ubuzima bwawe, upange gushasha, uhinduke. Mwaho gasanga umenga ni inyurabwenge n'amajambo meza yitabana, ni nka poezi, n'ibintu gusa vyahagije umutwe, ariko bitashituye indinganizo y'ubuzima bwawe. Paulo ukumva ko hari ikintu gizogira ati none ngira iki, ubu mukama nditeguriye guhindura ibintu uko uza kubinsaba.
Pawulo ntihaciye abona arakuraho ya nyigisho atwigisha mu ibaruwa yandikiye abaromani, akagira ati imana yadukunze tukiri abanyabicumuro, mbere yatweretse urukundo rwayo twebwe tukiri abansi bayo. Harimo inyigisho y'ubuntu bw'Imana ishaka ko atanumwe yozimira. Pawulo ngo yabigira ku kutamenya, wenyine arabivuga ati nabona umenga ndiko nkorera Imana mu kwitwararika, ahubwo kugwanya no kuburabuza ubwo buryo bwo gusenga gushasha bushingiye kuri uyo muntu bita Yesu Kristo. Yabona umenga ariko akorera Imana y'abasokuru biwe. N'uyu munsi hariho abantu badutse kandi umenga bazanye ingufu zidasanzwe kugira ngo basubize kwa kiranga Imana y'abasokuru. Hage bavuga ngo Imana y'u Burundi, umuntu akibaza tubwo ni se umukama wacu Yesu Kristo canke ni Imana imeze gute? Yego Imana ni imwe, ariko umuntu Musa umwe twemera yuko atubwira inzira ihejeje y'Imana, yayitweretse kandi atanunda zo duhishuka iyindi zisumba ngaho. Para kagereka mbere ijambo rikomeye ati nuwoza kubabwira indi nkuru nziza iciye kubiri niyo ngo aragacibwa imbere y'Imana. Anatema city, aragacibwa imbere y'Imana. Kumva ko avuze nawe nyene ikintu gihambaye, kuko yabonye yuko Imana z'abasokuru zo mu bihugu ibi na biriya, nubwo zoshobora kuba zarahwiwisha iki canke kiriya mu buntu n'ubwiza bw'Imana, ntizishobora guhishuka inzira y'Imana mu buryo buhejeje nk'ubwo Imana yatweretse muri Yesu Kristo. Urukundo rw'Imana ruhejeje n'inzira yago nta handi dushobora kuyisoma atari muri Yesu Kristo. Ni hamwe wenyine agira ati jewe ndi inzira ukuri n'ubuzima, nta uja kwa data atanciyeko. Inzira ukuri n'ubuzima ni Yesu Kristo. Abaza bose ikiza cyose kidushiraho muri iyo nzira kiba gihezagiwe mu mukama. Inzira yawe ubwa mbere si bihaza umutwe, si vyigwa bihanitse, ni vyiza birakenewe, ariko si vyo nziri gushikana mu ijuru. Ubwoko bwawe, kumenyekana kwawe canke umugambwe wawe, n'abantu murabona bemera gusa umugambwe gusumvya uko bemera Yesu. Kabona ko hari igihe umuntu ashobora no kwemera n'umuntu mugenzi we gusumvya uko yemera Yesu. Uyafisa hagarukiriza imigambwe, murazi ko ifisa hagarukiriza amasysteme, murazi ko afisa hagarukiriza. Hari igihe ibisysteme bicika nk'ikintu cuzuye hose, kaho harazi igihe bigasene. Yarazi ko isysteme y'abaromani yose yenyutse. Ninde yarazi ko systeme y'abakomunista yose yenyutse? Nibi nyene vy'uyu munsi umenga bitwaye isi vy'abakapitaliste n'abakibose uko biyita, harazi igihe bigasozera. Ari kumwe Musa atigera atsindwa, yizuye mu bapfuye kandi akagaruka akabigaragaza mu rukundo ko gutihora bamwishe, mugabo ahubwo n'abanyine agomba kubacira inzira. N'umwe Musa ni Yesu Kristo, ashobora guhindura n'uwari umwansi wiwe akamugira umukunzi wiwe. Ubwo bubasha buraryoshe. Twebwe nuko ahubwo tuca tunabukoresha nabi, ukamenga ukumenya kwawe Yesu Kristo kugushize hejuru, kazura gupondesha abandi. Ugasanga Yesu Kristo turamutabagura. Cyo gituma uyu munsi mbere n'umunsi tunasozerana ca gisabisho tumazemwe igihe cyo gusaba ubumwe bw'abemera. Kijya gisabisho Yesu yavuze buca aja kumara ubwo abagabo akagira ati dawe ndagutakambi ngo ese bose bo bumwe, ngo nkuko jewe nawe turi umwe. Yarazi icavuga kuko urabona ingene
umutamana wiwe twawutabaguye. Muri buka hamwe ngo bamwambuye umutamana we ngo bakawugabangana, bakagomba kuwutabagura ngo bawugabangane. Gasanga umwe afise agapanda, akundi afise agapanda, akundi gafise agapanda. Sinzo twahoze tuyaga mbwira ati uriya muntu wanyu ngo ni jewe ngo namutwaye mu idini yanje. Ni jewe namutwaye mu idini yanje. Ukumva ingene no mu bintu vya Yezu tugomba gukoreramwo utwacu. Hari abantu bamwe murubona mu butumwa ngaho ukabona ingene bari mu ubwishime n'ubwibone, ukabona uti uri gukora utwawe mu bintu vya Yezu. Hinduka. Kandi iyo umuntu wese akora utwiwe usanga bica bitugora gukumva hamwe igikorwa c'Imana. Ukiyumva gose gushika aho ugomba kutumva mugenzi wawe. Paulo yararize avyumvisha abanyafilipi gushikaho yemera kubigisha, aragira ati ngo mbere umwe wese ngo nabeho yiyumvira ko mugenzi we ari nicamurusha. Ivyo vyose rero Paulo arazi ko binyegeje mu kungene yahuye n'Imana, bigaca biza mu muco, kuko we yumva ati Imana yanje jewe Paulo niyo y'ukuri. Ku buryo iba Imana y'ukuri gushikaho yumva ko imutegeka kwica uwundi. Kwiyumva mw'ukuri kw'Imana kuri je ko ari jewe ndagufise, gushikaho no gukoresha mu kugwigizayo canke kuguponda canke kugucafuza. Ko shobora kuba niyumva mu rukundo rw'Imana ahubwo rukanyugurura kugira ngo ndagusanganire aho haba hari ikimenyetso c'Imana. Aba bose bigira ngo barerekwa ngo barabonekerwa, mugabo gasanga yuzuye ubwishime n'ubwibone. Paulo ngaha niho yaciye ahoka ubwo bwishime bushobora kwinyegeza mu vy'Imana, ukumva ko aciye bugufi. None ngo ngire ikigamukama. Sinzi umusenyeri ngo yigeze kuja kuraba hano ngo hari umubikira bavuga ko abonekerwa. Agiye rero gusuzuma kugira ngo arabe ko ari byo, acagira amahigwa akidodora kuri kominote yabo amugwako. Cyane narinze kubaza ngo umubikira yitwa naka bavuga ko abonekerwa, ngo yo nguraguye mahwi musenye ni jewe. Musenyera carakati korosa carigira ati ndaronse inyishu. N'ubwishime bwinshi ni jewe, ntiwirigura hangayika. Ukabona yuko bugiye umuntu yahuye n'Imana ahubwo umwumvamwo umutima wo guca bugufi. Sinawe aca yiyerekana akareka Imana yonyene ikavyumvisha. Paulo nubwo ariko arashinga intahe, ukumva ko ari naho irimo guca bugufi. Ushima rero umuntu yahuye n'Imana muri bimwe mu vyamwa biva mu guhinduka. Uku kuntu ashobora kuvuga guhinduka kwiwe atabumaramare, mugabo akuvuga kugira ngo abereke yuko Yezu Kristu yuzuyemwo ubuntu bw'Imana bwamuserutse ko, ariko arahushagirika huba yica toteza, yibaza ngo ariko arakorera Imana. Gukora ibintu bibi twibaza ngo turiko turakorera Imana. Iyindi nyigisho dukura mu guhinduka kwiwe nuko ukuntu Paulo yumvise ko aharonse umuhamagaro. Murabe mwese mwumvirize neza mugaruke ko kuzirikana guhinduka kuri kwa Paulo bidutumira kugaruka natwe ngo tuzirikane wa munsi udasanzwe twumva duhuye na Yezu, urukundo rwe rukaducakamira, rukadutuma gusubiramwo indinganizo y'ubuzima bwacu ngo tuyigire nziza, ibere umukama twumva twahuye nawe mu mutima wacu, mu buzima bwacu. Paulo aharonkera ubutumwa bwiwe. Mwumvise ingene Yezu amubwira ati katubisome neza ngo
nguva hasi ugenda i Damasi, niho bazokubwira ibyo utegerezwa gukora byose. Nanje sinari nkibona ngo acaragukaragenda. Ariko hari ahandi Paulo bavuga ko guhinduka kwa Paulo, umukama akamubwira akagira ati ndi Yezu uri kurahama, va hasi ugende mu gisagara, niho bazokubwira icyo utegerezwa gukora. Hanyuma agacagira ko akagira ati abwirana ko Ananiya ngo nugende kuko uyo muntu ari numwa nitoreye ngo imenyeshe izina ryanje abanyamahanga. Paulo vyama bimutangaza agiye kumenyesha inkuru nziza abayahudi bagenzi we, bikamwe kamenga ntirengana. Ariko yagenda mu banyamahanga bakayakira gose gushikaho bitera ishari abayahudi bagenzi we, mbere bagaca batangura kumuhama. Kubera iki? Kubera yuko igihe duhuye na Yezu suturekurira mu nzira z'ubuzima uko ufatiye icamuriya ukamenga ntugira yuva niyuja. Arakubwira ati wewe ndagufitiye inzira. Ni vyiza yuko umwe wese mu guhinduka kwiwe yumva inzira y'ubutumwa bwiwe. Ukabona umenga urakora ubutumwa ngaha kandi wabishiramo no gushaka kwiza kwinshi bikanka, mubaze neza, hari igihe ugomba kumena inzira utandikiwe. Ahandi ukabona mbere iyo ubigize n'abandi bakumva ko bahuye n'Imana, komera ngaho nyene. Reka kuja kunigana ahandi, shobora gusanga uri kuravyonona. Umvirizaho wumva ko inema y'Imana yama neza, igatanga ivyamwa bikubaka n'abandi. Kuko Yezu duhuye vy'ukuri tugirira neza ngo tuce tujaho twicara, aguha ubutumwa, akugira ikimenyetso cy'urukundo rwiwe mu muryango wabiwe, mu bandi bakisa akaguha ubutumwa. Abantu mwese murongoye abandi, tugire Kristo. Arabarongoye abandi mu mihari, mu migwi, muri intercession, muri louange, mu mihari, mu makorale, mu miryango y'abihebeye Imana. Nibwo butumwa bukomeye bategerezwa kugira. N'ubu butumwa wundi nko kumenga uri kumuhera mw'igihano, aho gutegerezwa kumviriza mutima w'Imana ukumva uti uyu muntu mugura n'Imana yaramuhaye ingabirano, reka ndayugurura inzira ikwiye kugira ngo ihezagire yubaka umuryango wose. Hari igihe abantu barongoye abandi ubona umenga baha ubutumwa abandi nk'igihano. Niko arashobora kubuguha kumbure kugira ngo agufashe kukugorora. Mugabo ni wagarukira ku gihano gusa atari uko ugomba gufasha uwaburangura ngo bumwubake bwubaka abandi, usanga ari ahantu uri kurinjirira Yezu ukamubuza kubandanya igikorwa ciwe cyo gucungura abandi. Paulo murumvise ko ari Ananiya. Yezu arumvishije Ananiya akamwumvisha ati yo ndamufitiye nomination idasanzwe. Ngo nico gituma mbere azobibonamwo amakuba menshi. Hari abantu bashaka gukora ubutumwa nko kumenga no kurya umuyondi, yabushikamwo yibaza ngo babukorana n'abamarayika bakabanza bakamuhanjagira. Yadakomeye mu Mana ukabona arabitaye arirutse. Mwumvise ingene Yezu yabwiye Paulo, burya hariho amageragezwa ajana n'ubutumwa, kuko dukorera ubutumwa ahantu shetani gikora. Iryo so turaganda mubwira nti mbe uramaze kubona ro bibaza ngo ahani musamizi umuvyeyi ngo ntadushetani, turahakorera nyene ego kandi gosega kugira ngo umwe wese agaragare ko akorana na shetani cyangwa akorana na Bikira Mariya. Cyo gituma mubone ku mashusho menshi ya Bikira Masalamu yiwe usanga shetani igumira hajya munsi y'ibirenge, naho ikora iguma munsi y'ibirenge y'ibikorwa bya Radio Maria. Mugabo ni hiri umutwe uraboneka hajya, naho iri kubirengera ntiyapfuye, yashobora kuzira komora umwumwe. Abasigaye yuko umwe wese yisuzuma, abasigaye yuko umwe wese yisuzuma
kabone nk'igihe iriko irakorera mu bantu bagapfukwa mu bukristo bwabo bwose basigaye bakora nk'abapagani. Ntimurumva yuko hariho n'abakristo bishika bagahana ishano? Ico gihe ntibaba bagumije ibanga kugira ngo shetani igume munsi y'ikirenge c'umuvyeyi. Simvuze ko ngaha duhana ishano, ntavyo ndumva, ariko kwari kugira ngo tugabe iyo turiko turumva amajambo y'Imana, ntaduhere hanze. Iyo duhuye na Yezu bitwumvisha umuhamagaro wacu. Ikindi twumvamwo ni iki, nico nagomba sozereko, kirahambaye gose. Ni Yezu amubonekeye, Yezu umwami w'abami, afise ububasha kuri vyose. Nabwiye Pawulo ati icaronda gupangire vyose ingene bigiye kugenda. Hari ibyo yamaze gupanga, kandi abipanga muri ekleziya yiwe, kubera ikarenze kubunungika kwa Ananiya, kandi babonanye directement. Ndi Pawulo nayo gavanda maza, none wowe uri Yezu wavure, ugaba vyose mbwira ivyo ntegezwa, nida kuja kwa Ananiya. N'abantu baramwumva ngo cumuye ngo sinda kuja kwa patiri, ngo ndigiri wanje na Yezu wa genda kwa patira guha ikigongo. Patiri n'umucumuzi nkanje mukama, ivyiwe nanje turavyimenyanira, wewe genda. Kumenya kubaha ekleziya ya Yezu n'indinganizo yiwe, ico kintu kibatangara. Iyo mubisoma mwiruka, ni Yezu yamubonekeye, kandi ndakubonika kwa Ananiya. None Ananiya arakurusha ibintu ga Yezu? Oya, nuko nzi naramaze kubimuha, kandi utegerezwa guca mwiforoma n'abandi bacamwo, kuko nzokurungika muri uyo muryango. Hazogira igihe mbere ategerezwa kugenda kubonana n'abatumwa 12 kugira ngo bamwemeze bamushikirize umuryango. Azotegerezwa gukorana na Baranaba, umuntu yasanzwe afise ishusho nziza. Yezu azomuha ntango bakorane na Baranaba, yari umuntu afise ishusho nziza muri ekleziya, kugira ngo ishusho nziza ya Baranaba ishobore gutuma bakira Pawulo. Ubwo turafashanya mu butumwa kugira ngo ubutumwa bw'uwundi bwegera imbere. Ntimurabe ibikorwa gusa mukora, umviriza umuhamagaro w'Imana mu vyo dukora. Ubwo ndanezerererwa ubutumwa bw'uwundi, nkamufasha muri ekleziya, nkamutumbereza aho ibintu bitegerezwa guca neza, kugira ngo bigire ugutamanzura kwiza mu muryango w'abana b'Imana. Pare gushobora kuvuga ati jewe naronsi batisimu yo muri mutima, mukama yaranyiretse directement, ngiye nanje kugira akantu kiwanje. Yarabishoboye, mugabo aremera, arinjira, arakorana n'abatumwa ba mbere. Sinzi ko mutarasoma mu Bagalati aho vyigeze gushika aranyukurana na Petero. Muramaze kubisoma? Byarigeze gushika, muraza kuhasoma mwibaro yandikiye Abanyagalati. Petero harakigeze kumucamwo, Pawulo aramukebura. Bivuga yuko mu butumwa nkuko nawe ari byashobora kuba bimucamwo bakamukebura. Ntidukora ubutumwa nk'abamarayika, tubukora nk'abanyamuryango bafashanya kuduza umuryango wa ekleziya, kuduzanya mu muhamagaro w'Imana. Witwararike kwa muba hafi wo musangiye ubutumwa, nkumviriza umuhamagaro w'Imana kuri mugenzi wawe, ngo umwunganire, utume n'abandi bakira neza ubutumwa bwiwe neza. Dusaba Mukama kugira ngo mu guhinduka kwa Pawulo natwe tugaruke guhinduka kwacu, twumva ingene Imana yadukunze atari uko hari ibyo twari twitwaje ngo tubere urukundo rwayo, bidutume duca bugufi, twizigira no gukira kw'abandi, tukagupfukamira, tukakwisonzeshereza, tukakwitangira kugira ngo uwundi ahure n'Imana, kuko natwe atagiturire twahaye Imana kugira ngo itwiyereke. Ariko kandi tubonereho kumva umuhamagaro wacu, kandi umuhamagaro utegerezwa gutwara muri ekleziya, mu ndinganizo nziza y'ekleziya. Yezu agira ati genda kwa naka azogufasha.
ntiwibaze ko byose ushobora kuvyimarira kandi ugaheza ugakorana n'abandi mu muhamagaro wawe, ngo abandi baduge mu muhamagaro wabo nawe uduge mu muhamagaro wawe, mwese mubandanye mukorera ari hamwe ubuni nahazwa bw'Imana. Amen.